kamari ah. Eh, kusuak ang surang ah. Lai manggaleh nyo, Cak. Saba lu, Mak. Kami ado nan kami tunggu pulo, ah. Ah, namun, saba nak pasan? Oh, kami nak manunggu apo, ah? Alah, alah, paniang lai piliang, ah. Beko lu, Mak, ko ado nan kami tunggu pulo, ah. Tunggu, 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 tunggu je dia. Nyo batanang, ah. Eh, sia tunggu? Ko urang nan tarimo langik kah? Siapo kah? Urang rantau kan takana dah, eh? Urang rantau kah? Dan nasib pemuda kampuang tu, lah. Oh, ado apo? Minum salamo, Mak. Minum, ah. Bukan kocok je. Tak kocok, kocok je, ya. Ni dak sangah lah, ya. Oi, tukang ojek. Up. Main chip ka chip, chip ka chip jo. Kalau duduak kosong siko kah? Kopi hitam sajolah. Kopi hitam, kopi hitam. Lai banyak ojek ka deh? Tibo, Pak. Eh, capek lah goreng ya. Oi, angek terbang ni. Masuk tu. Kau minum perai kami mereka ngah. Eh, alah, mangah. Kau nak kami tunggu kau. Kau nak tunggu kau. Kau. Masuk kami kau ngah. Nanti jangan patat-patat je cako, eh. Adet nan tunggu, mangah adet nan tunggu. Iya, kau. Kadang angek terbang kini nah. Gila, gila. Ha, nampak dah rokok urang rantau ko, ah, merek yang ah. Merah plat yang aleh nak. Awak ni merah lah, Nyang? Cuma merah ya, Wak. Beda. Merah apo, mo ya? Ende rantau, apo sa rantau? Rangek, romol, Pak. Kenapa tu iya? Apo sa? Mak, siko lah. Kenapa Mak, minta ajak bagai. Lagi, Mak, lagi, Mak. Lagi, lagi, lagi. Ndak, nyetong, Mak. Anu katonyo urang rantau ngah, ado urang rantau ngah, anu indak kah? Ha, lagi angek, termoleh batua. Ha, Nah, ba kaba di kampuang ni, ba keadaan di kampuang. Kami di kampuang ko badeko, jangan leleh nan deh. Kok bawang lah baulek, kok padi lah bamancik. Kan bawa lah den ka rantau, banyak. Buliah nyak sukses maliek lah. Deh, lamak di rantau, Bak. Ah, katuju di Bak karajo, ado sadonyo karajo di rantau nin. Yo gaji rancak lah di rantau nin. Ah, pai se lah jo ambo ka rantau ngah. Aman se, Bak, caliak lah, rokok se dari rantau ndak ado tuka lah. Caliak lah, Bak, di kampuang ko, ah, masak awak bujak ka kampuang-kampuang, jo ka sawah karajo bujak, ah. Mangacau je. Deh, ko ado urang nelpon ko, ah, mungkin itu mah. Bos urang nelpon, nah. Wah, iyo, urang tahu kan, ah? Nelpon se bosnyo. Ha, tunggu lah, sekolah deh. Mau transfer, tiap hari tu aku minta apo, kirim barang, ya. Urang kadai, beko mau bayia, yo. Ya, sadonyo, sadonyo, mau bayia surang ko. Lai, eh. Sadang angek termol kini. Tu kama lai, ya? Ko, ah, transfer pitih urang lu, ah. Ah, iyolah. Teti. Den suruah marantau, ha, nah, dari kampuang-kampuang tu. Jadi, den cak, pitih je itu, ah. Eh, iyolah, iyolah. Ko mangangkak je dari kampuang, pada bawah, pada bawah. Oi, pemuda. Oh. Alah, den kecen siang sari kan. Eh, siapo tadi? Sia namo tadi pakai? Si Rizky. Oh. Sabanta aja marantau. Dan lagi bali awak aia. Tadi sia tadanga dek awak tadi, ado nelpon tadi kan? Iyo. Ha. Itu tando sukses. Cubo kok sajak sari marantau. Ai, ndak mau telepon. Macam mana tahu? Iyolah. Later that night. Oi, bro, ni. Oi, kawan. Duduak siko lah. Mang utang kah? Tu lah, jak lah barari kan, nak tu nampak batang itu aja. Lamak pulang. Untuak kan dibayia. Kan dibayia juo, iyo awak tadi. Iyo lah. Tu mau telepon nyo lu. Halo. Ah, di ma, bro? Wah, di rumah, di rumah, bro. Ndak nampak-nampak lah. Kamari lah, kuah. Tampek nan batak. Ah, iyolah, iyolah. Ah, lah ka makan perai doang, ah. Tatibo bos badak sabanta, eh. Eh, iyolah. Yo, masuk. Yo. later. Ha, Bos Gadang ka tibo. Eh, alah, aja. Eh, ko lah, Bos, duduak, ah. Sakat lo, Bos, ah. Spesial lo, iyolah. Nah, rokok lo setak lo, ah. Wah, iyo rokok, ah. Ha, ka tibo rantau, ah. Apo sajo? Ah, aia putiah ikan tu lah, Mak. Alai di itu tu lah, Mak. Iyolah dingin tromol kini, eh. Alah, alah. Bialah, besu setek. Oh, urang rantau, Mak. Bato, Mak, berak se, Mak, yo. Jadi tromol lah dingin, berak aja lah. Ah, lah, Pok. Baliak aja lo, Pok, ah. Rokok lah, Pok, ah. Tulak aja lo, ah. Rokok ai ko no isok, dipangok am isok ko ngaji nga. Kami sini kampuak ko rokok kami, ha. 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 Beko mintak-mintak dingin, tromol tu, tu. Tulak ni, ini aja tanya. Ha, paja tadi tu carito, eh. Kawan saya, eh. Kawan saya, eh? Iyo. Rancak lah di kampuang. Jadi takadang tu. Dari dulu, bintang anam, bintang anam. Daripado marantau. Tapi amak nyo nyuruah kami. Eh, ai, ai. Ko lai amo ang pai ka rantau surang-surang, masa amak utak den caliang surang-surang. Eh, ai, ai, ai.